Tura ad d-uɣaleɣ ɣer wawal akini yettezzin acḥal ayakini ɣef l'ouverture du capital. Aṭas i iheddren fell-as. Llan kra imahat ur tefhimen ara akk da d acu d lmeɛna-s l'ouverture du capital. Nwan fteḥ kan ad d-kecmen yidrimen u tɛeddi en avant. Netta yesɛa, l'ouverture du capital ileḥḥu s leqwanen. Tamezwarut, ilaq ad nessefhem belli bac ad tili l'ouverture du capital, ilaq ad tili ssebba. Ssebba d acu? Ilaq tarbaɛt neɣ la société, ccarika, la SSPA, la JSK, ilaq les actionnaires-ines ad ttafqen tamezwarut bac ad fetḥen le capital, ma yella-d i snat leḥwayeǧ. Tamezwarut, ma yella walan txuṣṣ aṭas la société, tuḥwaǧ idrimen, ad d-kecmen bac ad tqabel timsal ar zdat. Donc, au lieu ad tefles, ad teḥbes, ad truḥ complètement, donc ad tɣer i les investisseurs ad d-ruḥen, ad d-ikkin, ad d-awin idrimen, l'argent frais, akken qqaren. Takini d tamezwarut. Tella diɣenni les situations anda ma yella tesɛa la société tesɛa un projet ambitieux, ici tezmer tuḥwaǧ idrimen bac ad tebnu centre commercial, ad tebnu aṭas n leḥwayeǧ, isenfaren, ilaq ad tesɛu asenfar qui mérite ad d-kecmen yidrimen, ad d-ssiki les investisseurs nniḍen ad d-ikkin yid-s. D acu i mi ara xedmen l'ouverture du capital? Ilaq kan ad t-id-nessefhem, aṭas n win i iɣelṭen. Akka am ayen yeɛnan la JSK, ma tefteḥ le capital, yettabaɛ leqwanen. Leqwanen-nni, tella une procédure ara tetbeɛeḍ. La procédure-nni, aṭas n wid yenwan wid ara d-ikkin l'ouverture du capital akini, win d-iɛeddan kan ad yiki. Win d-iɛeddan ad yiki, meḥsub kan akka, akken qqaren akkenni les actions n burxis. Non, c'est de vrais investissements, anda les investisseurs, mačči kan d akini ɣur-neɣ d Leqbayel kan, ad s-nini, la JSK tettiki dans une république. La république tesɛa leqwanen, leqwanen. Donc, imi ara tfetḥeḍ le capital, akken ad d-iruḥ yiwen yeṭṭamen raset, ad yiki, ad d-iruḥ wayeḍ di Batna, ad d-iruḥ wayeḍ di Ɣerdaya, ad d-iruḥ wayeḍ di Wehran, wayeḍ di Tlemsan, wayeḍ di Cclef, ad d-ruḥen, ad d-ikkin i l'ouverture du capital akini. Ḥader ad imdanen nwan ɛni way gar-aneɣ kan d akini, Tizi Wezzu akked Bgayet, ara nefteḥ le capital, awi-d idrimen, a Dda Muḥ, a Dda Flan, awi-d, ad nefteḥ le capital, d kenwi kan ad d-ikkin. Non, xaṭi, l'ouverture du capital, il obéit à des procédures, u les procédures-nni fetḥent pour tout le monde de façon équitable, ama dagi ɣur-neɣ, ama anda nniḍen, win yebɣan ad yinvesti, ad d-iruḥ, ad yiki, ad yettekki deg winnat. Diɣenni, ad d-sfehmeɣ, imi ara d-tili l'ouverture du capital, généralement, les actionnaires, d nutni ay isemmḥen s wayenni. U diɣenni, les actionnaires, daymen ad ttqelliben i lfayda-nsen. Les actionnaires yellan tura, kul yiwen yesɛa un nombre d'actions, donc ad yebɣu les actions-nni ad s-id-awint lfayda ar zdat. Ɣef wayakini, ur ttsemmiḥen ara ad d-ikcem yiwen, ad yuɣal majoritaire fell-asen, umbeɛd ad yettṣebbir fell-asen, ad yexdem akken s-yeɛǧeb. En avant, xaṭi. Généralement, ad fetḥen une quantité, ad xedmen leḥsabat, d'ailleurs, ad nehder ɣef leḥsabat akini, bac ad tfetḥeḍ le capital. Ilaq ad teẓreḍ d acu i teswa la société, ar wanda yewweḍ le capital-ines, ar wanda tewweḍ l'action-ines. D wamek, mbeɛd ad tfetḥeḍ le capital, diɣenni ad fetḥen bac ad skecmen idrimen, ad ɛiwnen la société, mačči bac ad tt-zzenzen ad truḥ. Takini tettili-d ticki i teddéclarer faillite, anda dinna tribunal commercial yezmer ad yerju des repreneurs, ma bɣan ad d-awin idrimen, ils vont investir, ad d-awin, donc ad ten-qeyymen, est-ce que zemren i temsalt d wamek ad d-ruḥen, umbeɛd les autres actionnaires, d ayen ifuk ccɣel-nsen, axaṭer c'est des dettes, ad yuɣal win ara d-iruḥen, ad yawi les dettes i d-ǧǧan les actionnaires iɛeddan ɣef la société, ad yečč les dettes, c'est-à-dire ad ixelleṣ les dettes, u ad yinvesti bac ad ikemmel une reprise de la société. Hata amek i tleḥḥu. Mais ma yella les actionnaires bɣan ad qqimen, donc ad fetḥen une quantité d'actions anda ad sɛun toujours une marge de manœuvre, d nutni ara yettḍebbiren s waṭas, ad ttḍebbiren, ad sɛun une main ɣef la société. Voilà l'ouverture du capital. Aṭas i yenwan la manière, llan sliɣ hedren-d ɣef les socios, et cetera. Ur umineɣ ara nekkni tezmer ad d-tili tinna dagini ɣur-neɣ. U diɣenni, di lfayda n la JSK i d-icebba Rebbi, akka di lweqt-akini, belli akka yella le CSA, le CSA, contrairement ar kra i d-yekkaten deg-s, i d-yettuqamen deg-s, le CSA, c'est le garant de la continuité de la société. Xaṭer ma tefles, ar wi ɣur ara d-tegri la société, ar wi ɣur ara d-tegri la JSK, d-tuɣal ar système des amateurs, le CSA ara iqablen, ma ulac un repreneur ara iḥerrken la société, donc le CSA ara iqablen tilufa. Tis snat, aṭas n wid yeqqaren belli le CSA, il n'est pas commercial, et cetera, acuɣef i d-ittekki i la société, et cetera. Wid ixemmen ɣer lqanun akini ixedmen les SSPA, ẓran ar wanda yetteddu le professionnalisme, kukran, kukran ar wanda ara yeffeɣ le professionnalisme, d ay t-yeǧǧan akka le CSA ad d-yekki, ay yernu le CSA, imi ara d-yekki, imi ara d-uɣalent les dividendes, ma terbeḥ la société, mačči d les membres du CSA ara yeččen idrimen-nni. Ad s-nini la SSPA, la JSK, ma terbeḥ idrimen s l'ouverture du capital national, ça veut pas dire ad bḍun idrimen-nni gar-asen. Ad d-uɣalen les actionnaires ad awin lḥeqq-nsen, ma llant des dividendes ad awin. Le CSA ad yawi les dividendes-nni, mačči bac ad yebḍu gar les membres-nsen. Non, c'est pour financer les activités nniḍen i yettilin, les activités sportives nniḍen, s yedrimen-nni i s ara finansin le CSA, le club amateur, les disciplines nniḍen. Donc, aṭas n wid ur yebɣan ara le CSA, ur bɣan ara ad yexisti akk ya, acuɣef? Axaṭer llan kra bɣan ad mḥun le CSA bac la société ad tawin burxis, yeshel-asen akkenni ad srewten akken bɣan. Wagi d ṛṛay-iw, c'est mon point de vue. Akken i analiziɣ, i tebɛeɣ, axaṭer ur fhimeɣ ara acuɣef yettinsistin bac ad mḥun le CSA. Ur fhimeɣ ara acuɣef ur bɣan ara le CSA ad yekki avec un terrain, yenna-t-id Azlaf, yenna-yak tura yeswa, c'est un promoteur immobilier, yessen l'immobilier-akini, yenna-d yeswa gar 120 ar 130 melyar. Amek keččini ad as-tbeddleḍ isem i yiger-nni yesɛan dakini, i s-id-yekkan di la société n la JSK? C'est-à-dire, ma tṣubbeḍ de ssuma le terrain-akini, ma tezzenzeḍ ur trebbeḥ ara la JSK, ma tezzenzeḍ ssuma irexsen aṭas. Ssuma tṣubbeḍ-t-id ar 10 milliards, n'importe qui yezmer ad t-yaɣ dakini. Alors que netta, mbeɛd yezmer ad iɛiwed ad t-yezzenz s 120 milliards. C'est pas normal. Enfin, tura, ur neqqaz ara i taluft-akini, aṭas llant leḥwayeǧ i tella lhedra fell-as, tamsalt-akini, ad d-nuɣal ɣur-s. Kunwi, inwet-aɣ-id ma yella d acu i twalam di temsalt-akini n l'ouverture du capital, amek i tt-tettwalim? Inwet-aɣ-id, siwlet-aɣ-id, ad ken-nenregistre, ad ken-id-nesɛeddi, akken diɣen ad nexdem tadwilt spéciale ɣef l'ouverture du capital, balak azekka neɣ slazekka, ass n lǧemɛa, ma yebɣa Rebbi, ad nexdmet une émission spéciale sur l'ouverture du capital ɣef 9 n yiḍ d asawen. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad d-thedrem ṛṛay-nwen, nekkini fkiɣ-d ṛṛay-iw ass-akini, inwet-aɣ-id d acu i tettwalim di l'ouverture du capital. Donc, ttiɛad ḥader ad tettum, ass n lǧemɛa, ad t-id-ɛiwdeɣ. Ass n lǧemɛa-yakini, ma yebɣa Rebbi, ɣef 9 n yiḍ, ɣef 9 d asawen. Ad nexdmet yiwet tedwilt spéciale ɣef l'ouverture du capital, anda tzemrem ad tessiwlem anda ma tellam, wa ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef l'ouverture du capital-agi, amek i tettwalim, est-ce que i lfayda n la JSK, est-ce que i lfayda n yimdanen neɣ les investisseurs, amek i tettwalim, ad tessiwlem dima s ttawil n Viber à 07 72 13 88 88. Ur tettut ara ihi, ttiɛad yid-wen ass n lǧemɛa ad d-nuɣal ɣer temsalt-agi-nni, l'ouverture du capital. Tanemmirt.